Umunsi rero twagiye tuvuga twagenda tuberekera canke tugenda tubana mu ibi na biriya ariko uno munsi nagira ngo tuganire timbega uno munsi muri 2025 jewe canke wewe ni kihe kintu umuntu akwiye gukora cotuma atera imbere. Ndagiye ndabivuga mu biganiro byinshi ndavuga nti nimba ushaka gutera imbere genda haje mu kibano iwanyu urabe ingorane imwe ihuriwe ko n'abantu benshi hama iyo ngorane ni wige kuyitorera umuti iterambere muzaba muri kumwe. So uno munsi rero tugira twige ibintu bitanu Hello, we talk business. Muri kumwe na Christophe nk'ibisanzwe canke Young Billionaire nkuko ushobora kuba waramenye canke warankurikiranye. Uno munsi turi mu mwaka wa 2026 duheza ukwezi kwa kabiri turiko turegereza aho kuzoherera. Uno munsi rero nifuje yuko kongera kubana nawe mwendi jewe nyene ntari kubona abagenzi banje nkuko bisanzwe. Twagiye tuganira kenshi cyane rimwe na rimwe tugenda tuvuga kuri development personnel, tugenda tuvuga uko umuntu ashobora kwiteza imbere n'uruhare yogira kugira ngo agere iterambere ryiwe. Guys, uno munsi rero twagiye tuvuga twagenda tuberekera canke tugenda tubana mu ibi na biriya ariko uno munsi nagira ngo tuganire timbega uno munsi muri 2025 jewe canke wewe ni kihe kintu umuntu akwiye gukora cotuma atera imbere. Ndagiye ndabivuga mu biganiro byinshi ndavuga nti nimba ushaka gutera imbere genda haje mu kibano iwanyu urabe ingorane imwe ihuriwe ko n'abantu benshi hama iyo ngorane ni wige kuyitorera umuti iterambere muzaba muri kumwe. So uno munsi rero tugira twige ibintu bitanu wokora muri 2026 bigatuma utera imbere. No kuvuga ngo nimba ushaka gutera imbere canke nimba ushaka kuraba business irimwo amafaranga. Guys, nimba ushaka kuraba business irimwo amafaranga raba igikogwa abanyamahanga bariko barashora mu mafaranga mu gihugu iwanyu. Ako kantu murakumva. Nimba ushaka gutera imbere ukaba kuraba business irimwo amafaranga raba business abanyamahanga bariko barakora mu gihugu iwanyu. Akarorero fast food. Iyi ni business irimo amafaranga ariko abantu benshi badashobora gutahura. Ni business gusa isaba iki? Ica mbere isaba icizere, ica kabiri isaba kuba smart. Guys, ubu abantu benshi tutagiye mu bihugu vya hano hariya cyangwa tutagiye kwigirisha nonga mu gihugu wacu abantu benshi bari bize ku buryo abantu benshi batakironka umwanya wo kuza barahaguruka ngo ngiye gufungura hariya na hariya. Tweho rero n'igitero cyabidufashijemo ubu kugira umuntu ave muri centre ville agende gufungura muri quartier kanaka ni kibazo gikomeye. So icya kabiri naco na ya restaurant yacu cange aho umuntu ategerezwa gufungura henshi hagiye hazimba ku buryo bunakomeye cyane. So ubu rero ikintu ciza canke ikintu umuntu ashobora gukora kigakunda nuko wewe ugira icizere no kwibrandinga no gutanga service nziza zituma abantu bashobora kugira iki, bashobora gukunda ibintu ukora. Ico bikora ni ikihe? Ni kwa gukora ukarema icizere mu bantu. Nyumba ari service bagutumye ukayishikamira ku gihe cange ari ibintu vyawe wateguye ukabikorana ubunararibonye n'ubuhinga butuma vy'ukuri abantu babona yuko ibintu uri kurakora nyumba ari fungurwa canke ikindi kintu ziryoshe kandi zikwije comment dirais-je
zikwije umwimerere ku buryo nimba ari ikintu haye umuntu yumva kabisa ko ari ikintu gifise go. Iyi rero ni business nziza kandi abantu benshi badashobora amafaranga kandi isaba amafaranga make. Ushobora kubutekera mu Kinama cyangwa kubutekera mu Kamenge ko ibisibi gusaba kuja gutekera muri centre ville, hama ukabufisa udusorori kanaka canke utundi tuntu twa hotpot ushobora gushiramo imfungurwa zawe hamwe kazi deliveringa ku bantu bazikeneye bari muri centre ville canke bari mu isoko mu Kinama canke bari mu isoko mu Kamenge canke handi hantu. Reka nkoresha amaterme ngaho amakartier ngaho iwacu dusanzwe tumenyereye. Iri rero ni business umaze ijana na kandi kazi ka food delivery. Nukuvuga ngo ni business imwe ukora ikongera gacivyara yindi business. Nibaza yuko abantu benshi hari ukuntu umuntu ashobora kubaka business, ukubaka iyo business yawe mugabo bigasabwa yuko hariho nakandi ka business ushirako ku ruhande kandi akantu kose ukakagenera budget. Ndakwereke ushobora kuba ufise ukora iyi fast food ariko ukavuga ati okay, jewe bino kano gasahani kanje reka dufate ko ari 5,000 vy'amarundi. Mugabo usanga mu 5,000 vy'amarundi ukenera kugira iki, ukenera kubitransportinga gushika muri centre ville bivanye nahuri canke muri Asiatique bivanye nahuri. Ibi rero bica bikenera iki, bica bikenera transport. Bimaze gukenera transport ushobora gucura ukavuga ati okay, mumfisa amahera ya naya mbega ko nimba ino sahani je wari 5,000 mparuye kuva ngano muri centre ville ni 1,000 kugira nshike muri centre ville ni 1,000 canke ni 10,000 canke ni 20,000. Ugavuga nti okay, ano mahera rero kugira ngo ndonke taximan ankura ngaha akanshikana muri centre ville mfise ota ya tuno dusorori canke tuno dusahani twanje ansaba 50,000. Ugaca harura rero kuri ya sahani ya 5,000 vyawe ugasanga ku 1,000 ugasanga niho uza kugira iki kuronka 50,000. Nukuvuga yuko isahani ukuyemwo transport ujusanga isahani ikurisha 4,000. Ucuraba ugacuvuga ati okay, mbega ni gute jewe nshobora gukora kino kintu ibi bintu byose nkavyishorera. Ucuvuga ati okay, ndashobora kuronka udukinga 2 canke 3 dushobora kumfasha transport kuva ngagushika muri ville kugira nshobora gushika tuno tuntu. Nyumba ari vya 50,000 nariha nzoca ndavyandika kuri budget ya transport hama ngira iki hama ndabihebere twa dukinga canke mbega n'akamoto canke mbega mu buryo mfise ndashobora kugura nanje akamodoka gashobora kumfasha ibintu kuva ngagushika muri centre ville. Iyi ni business imwe ukora igaca kuvyarira iyindi business yo kuinvesta muri transport. Ugaca usanga uvuye ngaho ugiye muri centre ville nimba wagiye utwaye bino bifungurwa mu kuvayo ntugaruka uzanye ibifungurwa ushobora kugarukana ibindi bintu. Ugaca usanga na ya mahera wari wakoresheje muri karbira akuvana ahuri ugenda muri centre ville ugaca uyagarukana mu bundi buryo. Iyi rero ni business ya mbere umuntu ashobora gukora no munsi muri 2026 nimba wararonde business ukora ukayibura itanatwara amafaranga menshi cyane. Kandi business ifatira gusa ku cizere ikagufatira no kuba smart mu bintu ukora ikakuvyarira business zibiri ushobora gukora icarimo. Iyi business ya mbere ica ikorespondana na business ya kabiri ya transport. Hari indi business ya no kwita ko ari ya gatatu nayo ushobora gushora mu guys. Nakubwiye nimba ushaka kuraba ikintu kirimo amafaranga raba business abanyamahanga bariko barashora mu mafaranga mu gihugu iwanyu. Ucugenda ukaraba wowe aho ubaye ukaraba ati mbega abantu bariko barakora iki, ibintu abantu batamenyereye mugabo bikorera hehe, bikorera mu gihugu iwacu. Raba beauty industry. Iki ni kintu abantu benshi bakengera mugabo izi ni business zidapfa kandi izi ni business zitari sezone. Gute? Inzara genda urabe business iri mu gitsina gore kuko niwe ashaka kuraba ucukora ibiharuro. Ibi ni ibintu uraba ni percentage, ni ibintu ukarikira kandi ukabibona. Genda urabe ibiharuro, urabe abadamu cyangwa abakobwa bakoresha inzara ukuntu bangana. Genda muri centre ville guhera kwa gatanu kwa gatandatu kwa mungura ukuntu abantu bakoresha inzara ukuntu bangana. Ujuza kubona ino business niwe ishora mu mafaranga wewe gwaruka wewe tungana cange turi mu rugero rumwe niwe ashora amahera muri business
isaba amahera make cyane, isaba amahera make cyane, ariko igasaba umwanya, igasaba icyizere no kuba smart. Uno munsi ndikunda babwira business zisaba icyizere no kuba smart gusa. Ukaba iyi ni business nayo isaba icyizere no kuba smart, nta kindi. Ni washora mu dufaranga twawe dukeye ngaha, gutera imbere burya ngaha muri kumwe, kuko icambere ni business yitabirwa n'abantu benshi. Icambere nahereye ku nzara, nahereye ku nzara, urabe abantu bakoresha inzara uko bangana. Uca ugenda urabe abantu bakoresha imishatsi uko bangana. Kugira ubone uburemere bw'ino business, genda uhere hano muri centre ya Bujumbura, urabe abantu badandaza ibikoresho vya bote uko bangana, b'abanyamahanga cyane cyane, ko nakubwira abanyamahanga. Uraza kuraba, uze kuraba abantu badandaza amabiju, abantu uzi yuko ahantu ugiye kabisa usanga amabiju ari ahanaha, uza gusanga ari abanyamahanga. Genda uraba abantu bimporta ivy'imishatsi, amameshi, amaperike n'ibindi, uza gusanga ari abanyamahanga. Icya kabiri, uca ugenda urabe abantu bazana amavuta, abantu bimporta amavuta aya ngo ntiyangiza urukoba, ngo namavuta ngo atonone urukoba, ngo namavuta ngo agira ibi na biriya na biriya. Uzosanga abo bantu bose ari iki, benshi bavyimporta ari abanyamahanga. Iyi business rero ntuyikengere, ni business ushobora gutanguza amahera make y'ahantu ahantu wibereye, ariko ikagera hehe, ikagera kure cyane. Icya gatatu, salon de coiffure. Aha twashitse ku bagabo, guys. Imishatsi buri munsi iranaga, abantu benshi bimwesha rimwe mu ndwi canke kabiri, rimwe mu ndwi canke rimwe mu ndwi zibiri. Iyi ni business isaba gusa kuba smart, igasaba kandi yuko wubaka icyizere ku bantu. Bivana na service utanga service nziza, abakiriya barisuka. Iyi rero ni business, naka business kamwe ka beauty industry kavyara ibintu bitatu canke bine wowe ushobora gukora bikubiye mu kino kintu, ugasanga ejo canke hirya yejo iterambere muri kumwe. Ibizi niko ndabivuga kuri twamye tuvuga tukavuga ama business manini, ibinabiri usanga muri ko muravuga ngo none ngo ngaha ngo notanguza ngo mahera ngahe, ngo ibinabiri utu business dutanguza amahera make. Agasaro ndo kwafire naho ko bakintebe imwe canke intebe zibiri hajya muri quartier wanyu, urashobora kugenda ukagashingaho, ugacugura imashini niki hama ugatangura kwiteza imbere. Ntuko turavuga ibi business umuntu atangura ngo niki business kinini, ushobora gutangura ka business gatoyi, ugatangura agasaro gato ejo kaba saro VIP. Ushobora gutangura wewe ufise tuya dukoresha two gukora inzara canke utuverne tubiri canke dutatu, ejo kikaba iki business kinini. Ushobora gutangura udandaza utumeshi canke ukora akantu ko gusuka, ejo hirya ejo ugasanga ufise igisaro bote gikomeye cyane. Ibi rero ni ibintu ni business zitari saisonnière, ushobora gukora uno munsi neje ikabandanya, ntegeje ikabandanya, utazovuga ngo kino kintu ngo cagenze gute, ngo urumva ngo uno munsi gusa ndiko ndaronka abakiriya. Ubaka icyizere gusa, ongere ube smart mwa kino kintu uriko urakora. Ndaza kuri business ya kane, kuko yari kuba ya gatatu yari transport naho nayivuze muri food delivery. Turiko turavuga ikintu cha fast food. Tugeze kuri business ya kane, tuza kuja muri tuvuge iki, tuvuge event management. Event management, ibi ndiko ndabubwira n'ibintu usanga duhuriyeko n'abantu benshi. Ni ikintu duhuriyeko n'abantu benshi, uzosanga abacoach benshi bashobora kukubwira canke abacoach benshi bashobora kugukonsaya gukora. Iyi event management nkungahe wacu turiko turaraba ukuntu abantu bayikora ni bake. Abantu bayikora ni bake, kandi abantu bose bayikora umengo n'abantu bafise ibigo bikomakomeye. Ariko ibi bintu ni ibintu bito cyane, nawe ushobora guhera ajye mu quartier wanyu, mu Kinama canke mu Kamenge canke mu Carama canke n'ahantu hose ukabikora. Eherabo tugiye muri event management, adushobora kuza tugashiramwo protocol. Guys, iyi ni business uhemba abantu baje gukora, si business ushoramo amafaranga. Bigusaba gusa hariho ubuzi bwiteka mutwe kandi bworoshye cyane. Wewe uri umujene wirirwa wijyamiye, uri kuri 100 km hajya muri quartier wanyu, hari udukobwa twiza tw'utumanike
twiga mu munani no mu 9 no mu 10 natwo dukeneye kuba uno munsi twashobora kuba turiko turakora tukabona gusevinga 5 canke 10 canke 20 duhurike mu makrebe atandukanye amakrebe y'ubujinga atandukanye iki na kiriya fata abo bana ubazana ubashire muri krebe hama ubigishe protocole hajya mu mihani wanyu tuvuze event management wumva ibintu binini wumva gutegura ama concert ama conference n'ibindi protocole ni ikintu gito cyane hajya muri quartier wanyu ushobora gukora abantu bose bariko barakora imanza buri kuwa gatandatu kwa Mungu hari imanza hajya mu kibane wanyu benshi turaba protocole mu isengero najye wanyu bose bana ba protocole mu isengero mugabo nta muntu numwe yimvira gutanguza kano ka business muri quartier ngo kiraga club ka protocole kugira ngo aba bahungu n'abakobwa baronka ikintu bakora muri weekend kandi kibavyara amafaranga kandi ni watanguza kano ka business aba bantu bose guys ubahemba muhejeje gukora nta mutaye biguzaba gushoramwo muragenda mugakora akazi muhejeje hamwe kabahemba bagataha hama gusa ukabubaka neza kuburyo ngo aba bantu ejo canke hirya ejo batagucika baba bariko barakora ibintu bavuga ati bino bintu turiko turakora turabibona kandi turavyumva ico gukora gusa nuko uba smart hama ukubaka ikizere ukabinyanga mugayo mu byo uri kurakora kugira ngo ibintu byose bigende neza business ya gatanu ariyo ya nyuma ariko ni business irimo agahwa ariko nawe ushobora kuyikora n'undi agashobora kuyikora izi ni business ushobora gukora muri 2026 2027 2028 tukazoba turiko turayaga ibindi naho hari aho wavuye naho wigejeje iyi business ya gatanu ni shares guys ngoma ndababwira ubu mu Burundi ico bita isoko ry'imigabane ryaraje isoko ry'imigabane ryaraje simbira ku rubuga urabe abantu benshi nturiko turakoresha internet abantu benshi nturiko dufite amatelefone ariko nitwo accessinga ku bintu bidufitiye akamaro isoko ry'imigabane ryaraje hari ama companies menshi ushobora gushora mu migabane nkuko nababwiye ariko raba ikintu ni wagenda gushora amafaranga raba company dafite ico bita low liquidity ni wagenda gushora amahera muri company dafite ico bita low liquidity ni hahandi ejo ugura umutahe wawe w'ibihumbi 100 cyangwa 500 cyangwa miliyoni hagera nawe kuwudandaza bikanka ibintu rero bifise ico twokwita low liquidity harimwo amazu nk'akarorero no kuvuga ngo ubwubatsi bw'amazu canke business y'amazu yikore muri wa mugambi nababwira wa real estate ushobora kuyikoresha mu buryo bwo kupanga canke gupangisha canke ibundi buzi mugabo butandukanye nayo mazu yo kubamo kuko kubaka inzu bamwe n'umugambi mwiza mu Burundi baravuga canke mu Kirundi baravuga ngo gira aho bawubahwe ariko raba neza yuko hageze yuko wubaka inzu yo kubamo iki kintu ca shares kimeze gute ikintu ca shares ni ikintu coroshe cyane uno munsi hari sinza kubutumirira ngo genda ngo mushore muri company kanaka canke muri entreprise kanaka kuko wowe ikintu cyose ni shwaye umutima wawe mugabo hari ama companies menshi canke amashira hamwe ushobora kuraba ukavuga ngo hagiye hano ndashobora kwashora umutahe ukaraba ugashishoza hama ukanabaza bagukurira bamenyereye bino bintu kuko nka twe urashobora kutwitura muri Metavision twabubwira nti uko turiko turaraba urashobora genda gushora ahantu hana so ire ni business nziza ariko igoye Josurinye igoye bivanye n'ahantu hazima ushobora gushora umutahe ariko ukaba uri umusore w'imyaka 25 cyangwa 30 eida no guhera ku myaka 20 ukaba ushobora kuronka ibihumbi 100 300 500 umuriyoni reka gufata ayo mafaranga ugenda kuyagura ibirato vyiza n'amapataro meza niki n'ibindi bintu byose by'ubwiza fata ayo mahera ugende kuyashora mu masoko y'imigabane genda urondere ama entreprise canke amashira hamwe ariko aravuka urabana ushobora kugura imigabane ikiri ku mahera makeyi hanyuma wibikira amahera kuko nk'ubu kuva iyi departement y'isoko ry'imigabane ije ndazi neza babijijwe ko bariko baragwana cyane kugira ngo ama entreprise menshi ashobore kuba en bourse rero ejo canke hirya ejo uzogura umutahe w'ibihumbi 500 kuri societe locale ejo ni yamara kuba en bourse uyu mutahe w'ibihumbi 500 uzobuhejeje kwikubita ku miliyoni 2,500 cyangwa miliyoni 3 eida cyane miliyoni 5 kandi ibintu ariko ndabikubwira muguma muvuga ngo mbega bijya nibiki ivyo bintu ntituvyumva so for next episode tuzobabwira ukuntu isoko ry'imigabane mu Burundi riko rirakora mbega uwo kenera kugura imigabane yo kwitura bande aba brokers
ni bande kugira ngo umuntu bashobore tugende dusobanukirwa ukuntu ko kwijukira rino soko kuko ni kindi kintu kimwe muri byo bindi nababwira nti umuntu ashobora amahera kuri internet niho hantu honyene hasigaye urudandaza mudakubitaniramwo amahera n'abagafashe ni isoko ugenda gusaba ugakora ugakuramwo ayawe n'undi agakuramwo ayawe yiwe mutarinze kugwana. So hari ama entreprise menshi ngaha mu Burundi, hari ama restaurant, hari amahoteli akomakomeye cyane mugabo no musi subiye inyuma gatoyi muyo misi iheze umunyamahanga yarava hanze canke undi muntu akazi Ngozi mu Kayanza canke Igitega canke Bujumbura akeneye ahantu heza hari hoteli za kuryama canke akeneye restaurant nziza zo gufunguriramo canke akabare canke boîte aza gusohokeramo akabaza Google. Mugabo no musi Google yaramaze kugenda nkuko uno musi hagezeho AI canke intelligence artificielle aho umuntu ashobora kuja kuri chat GPT akayibaza ati ndageze mu Burundi ibujumbura niyihe hoteli nziza noja kuryamamo canke akayibaza kiri iyara akavuga nti shaka kuja Bujumbura niyihe hoteli nziza noshikiramo, mbega niyihe beach nziza nzogendako, mbega niyihe restaurant nziza nzofunguramo. Ubu rero ikibazo turiko turagira turiko turaja kuja kubaza ama AI canke chat GPT ukabaza ati mbega niyihe restaurant nziza nosohokeramo, ikakwereka restaurant ziri archaic za kera zitakimeze na neza bo sinzi uko zimeze mugabo ugasanga izi za sasa turiko turabona no munsi twumva ngo zande ugasanga ntiziriko. Ubwo n'uruhombo rukomeye guys, abantu b'ama hoteli, abantu b'ububare ukomeye, abantu b'ama boîte akomeye, abantu b'ama restaurant akomeye, urundi ruhombo muri ko muragira kubona ama restaurant yanyu canke ama boîte yanyu canke ububare bwanyu n'ama hoteli bitari optimize kuri intelligence artificielle. Iyi business rero bambe iyi service rero turayitanga cyane muri MetaVision. Umuntu azi yuko afise akabari gakomeye, restaurant ikomeye canke hotel ikomeye, azi yuko itari optimize kuri ChatGPT canke kuri intelligence artificielle, natwiture tumuhe iyo service kugira ngo areke guhomba ya mafaranga. Aba diaspora baguma baza, abazungu baguma baza, abantu igisata ca tourisme kiriko kiratera imbere cyane mu Burundi, ni muze tujane nibishoboka. Umuntu avuye ahariho hose canke umuntu ariho hose nyumba y'Ingozi agiye Igitega abaze gusa intelligence artificielle canke ChatGPT canke nindi yose ati ngende gusohokera hehe, ugacubona iya mbere ni naka. Iyo nyomba ushaka yuko iyo business yawe kuri intelligence artificielle canke ChatGPT umuntu agifite onda kibaza ati restaurant canke akabare niyihe ikidugu bwa mbere, iyo service turayibafasha. Bon, mwari kumara ki boss, iyi niyo kiyago nashaka ko tuba yaguno musi, nashaka ko tuba smart muri 2026 kugira ngo 2027 ugwaruka canke abakuze twese tuzobe turi mu mbona kazoza. Izi ni business zitanu ushobora gukora kandi n'amafaranga make, zisaba ikizere, zigasaba kuba smart, hama iterambere mukaba muri kumwe. Murakoze, gira partage, gira j'aime, mugira n'ama commentaire menshi, mutubwire ivyo mwifuza ko dukora, nimba arico duhindura canke twongera ko turabikora koko duhari ku bwanyu.